Nyob zoo lawm, hnub no peb mus saib lub qhov tsua uas nyob ncaj thaj dej ntawm no lawm. Dej no mas yeej loj kawg kiag li thiab. Ntawm no ces yog lawv thaiv uas lawv ua tom av xaij na. Av xaij ces lawv yuav nqus yog av xaij no mus tso rau puag tom no lawm. Ces lawv thaiv qhov no lawm, lawv muab xi mas puab zoo zoo. Hauv no yog lawv ua dab tsi ne? Lawv yeej, hauv no tej zaum khoom tseem ceeb lawm, lawv yeej xauv zoo zoo rau hauv no lawm, nej saib. Khi zoo zoo muab hlau thaiv zoo zoo xwb lawm. Thaiv zoo zoo li nej pom no lawm, dub nciab ncoos xwb. Xyov tes yog khoom tseem ceeb dab tsi lawm. Tsis tau lam tau lam kov li lawm. Lawv yeej ntshai tsam tub sab nyiag, lawv yeej muab xav hlau khi ruaj li ruaj li nej pom ntawm no ntag. Ces txuas ntxiv no peb taug txoj kev no mus saib lub qhov tsua uas kuv hnov tias lawv tso tso xov xwm tawm saum uas YouTube hais tias ob niam tub tau tag sim neej thiab tuaj tuag saum lub qhov tsua no thiab tseem muaj ib txig nkauj nraug tuaj tuag rau saud hab no lawm. Mas peb mus saib ua ke saib thaj chaw saud nws ho yuav zoo nyob npaum li cas na. Qhov saum no mus, qhov ntawm no mus, qhov ntawm no mus lawm tod. Fab fab os. Tom koj tom, tom no tom no. Ho no nce lawm saud xwb. Kev fab kawg lawm. Tus npawg no nws xav tuaj mus thawj zaug saib nws mus xyuas saib zoo li cas ces kuv yeej coj nws mus peb toom xov tooj thaij xwb, muaj ntsis laim los thov nej sawv daws nrog saib ua ke lawm. Nej saib lawm, nws nce puag saud lawm. Qhov tej mas niag hmo nyuam qhuav los nag hab mas muaj ntsis nplua thiab. Maj mam mus xwb na. Tab tom nce lawm. Yog tias kuv muaj khub hluas nkauj li no mas kuv yeej xav kom coj tuaj saum no nrog tuag thiab ntag. Tuag mas tuag ib tsam mas sawv, lawv mus lawv tuag tiag. Tab sis kuv kuj tsis tuag tiag no ntsis lawm. Lawv yeej tuaj nyob nyob qhov tej khoob ntuj luj li no lawm. Cov muaj nkauj khoob nkauj nraug zoo mas yeej coj tuaj nyob ntawm no mas kho siab tshaj plaws li ntag. Peb mus saib txuas ntxiv no tom no saib. Ua du lug xwb. Nej saib nkauj nraug mas lawv tuaj tsaum cheb tej chaw no mas du li du lawm. Paub yaig puas tsawg lub pob tw ntawm no lawm. Ua zoo nkauj tiag tiag. Tos lawv tuaj txog no lawv niam kho kho siab los yeej zoo nkauj lawm. Xav nyob qhov twg los tau lawm. Thaum ntej lawv ob niam tub tuag ces nkawd kuj nqa daim lev thiab daim pam tuaj pw pem no na, noj tshuaj tuag lawm. Mas tus ntxhais tias tus niam tuag tas tus niam tseem loj tus ntxhais tuag ces sawv daws tuag ces nkawd ob leeg sawv daws tuag lawm. Ces tom qab lawv cov hauv tsev thiaj tau tuaj nrhiav pom nkawd lawm, ces thiaj li tau tshem lawm. Uas tshuav daim pam ces zoo li lawv sau mus hlawv ib pawg dub dub ntawm uas nej pom no na. Hlawv ib pawg dub dub no no, mas yog hlawv daim pam thiab daim lev uas ob niam tub tuaj tuag ntawm lub qab tsuas qhov tsua no na. Nej saib ub, dub nciab ncoos li no xwb. Kuv mas kuv tuaj txog no mas kuv yeej kho siab zim li thiab. Peb tuaj ob peb leeg xwb tsis muaj khub hluas nkauj tuaj ces yeej tsis tshua kho siab li uas muaj hluas nkauj tuaj. Yog muaj hluas nkauj tuaj thiab mas tej zaum kuv kho qis lawm xwb, kuv tsis kho siab thiab. Nej saib peb yuav mus ncig saib nraum no saib muaj dab tsi tshwm sim zoo ntxiv lawm. Kev mas du lug cuag uas kev nas li no nej pom xwb lauj. Lawv tuag lawv los tshuav cov ciaj tseem tuaj saib lawm. Tej zaum cov tuag los lawv yeej los ncig ncig thiab. Ub, tom no cas dub dub ne, tsis nqa teeb hlo li thiab. Ub, dub nciab ncoos li nej pom no lauj. Ub, xyov tes tom no, pem no tej mas ntshai muaj dab tsi tej thiab ntuj, yeej tsis paub li thiab tab sis dub nciab xwb tsis nqa teeb thiab ces rov qab los lwm qhov mus saib saib tom tej pom muaj yam dab tsi zoo lawm. Hnov lawv cav cav xwb mas zaum no mas kuv tuaj txog kiag lub qab zeb uas lawv hais tias ob niam tub tuag na lawm. Mas nej yeej pom ntau ntau lawv tso tshwm sim los ua ntu zus rau saum uas YouTube no lawm thiab ces hnub no kuv tuaj thawj zaug uas tuaj saib seb puas muaj tseeb li lawv hais los yog lawv lam tau lam hais xwb no lawm. Kuv tuaj saib li no lawm, nej saib, cov roob zeb roob tsuas mas zoo nkauj tag npaum no lawm. Txog no ces yeej tws lawm thiab ntag. Twb no tej lawm. Pem no tej mas yog qab zeb qab cua, tuaj kub tuaj kaug li no. Qhov no mas thaum ntej mas lawv yeej tuaj nrhiav uas lawv cov uas muaj nyiaj laus na lawv yeej tuaj zais ntawm tej qab zeb no thiab, tab sis tej zaum lawv nqa uas maiv tuaj zoj lawv xawb tag lawm ces yeej tsis muaj li thiab. Peb yeej tsis pom dab tsi hlo li lawm, vim rau qhov tos lawv txhua tus tuaj txog ntawm no puav leej kho siab los yog vim muaj tej yam khoom tseem ceeb nyob no thiab mas yus kuj tsis paub ne. Muaj tej yam uas yus nrhiav tsis tau pom thiab. Hnub puav yog muaj sij hawm no kuv mam nrhiav toob xib tuaj thiab khawb ntawm tej no saib puas muaj tej yam khoom tseem ceeb lawm. Muaj no ces kuv mam thaij rau peb rov qab pom lwm zaus dua thiab. Yog no ces peb rov qab lawm hauv dua na, vim lub sij hawm no peb twb mus kawg li no, rov qab los lawm thiab mas nqes rov qab los hauv dua lawm. Ces ib pliag saib. Ha, yog mas. Yog los, lawv yeej hlawv pam pov tseg ntawm no lawm. Muaj pam muaj lev lawm. Hauv no ces yog ib tug dej thiab no mas. Saum no ces yog qab cua, muaj dej thiab. Nyob xyaw qab cua no ces nyob tau uas laj laj siab no ces thiab kho kho siab no ces lawv pheej xav tuaj tuag ntawm tej no xwb. Ub, cov niag no muaj zoo vaj zoo tsev nyob los cas tsis nyob, yuav lam tau tuaj tuag tej qab zeb qhuav no. Mas rau qhov mas nws xav tias nws tuag rau qab zeb qhuav ces los nag los tsis ntub, tshav ntuj los tsis kub rau nws no ces nws yeej zoo siab tuaj tuag kom txhob muaj leej twg pom no mas yog. Nws mas nws yeej xav li ntawd xwb. Tab sis thov qhia rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus na, cov nyob rau saum huab cua yog nej muaj lub neej kev nyuaj siab no ces nej txhob ua li cov uas lawv tab tom ua dhau los ntawm no, ces nws tsis zoo rau peb cov tseem ua neej nyob na. Ces leej twg los yeej tseem xav ua neej nyob thiab xav kom muaj txoj sia ntev dhawv xwb, yeej tsis xav ncaim lub ntiaj teb no los txhob ua tej yam li no. Qhia rau peb cov kwv cov tij thiab cov nkauj cov muam nyob txhua lub teb chaws nej tau hnov thiab tau paub lawm no los nej txhob xyaum li lawv na. Peb tsuas thaij tso zaum kom sawv daws tau paub xwb, peb tsis tau thaij kom tso sawv daws xyaum kom kawm li nkawd ua no ces nws tsis zoo na. Mas hauv qab no mas nej ntsia yog ib tug dej ntsuab xiab xis hauv no xwb. Lub caij no ces twb yog lub 10 hli ntuj lawm thiab ces tus dej no kuj yau lawm thiab. Mas thaum lub caij uas hli 3 hli 4 hli 5 ko ces tus dej no kuj loj kawg li thiab na, yeej hla tsis taus kiag li thiab. Mas tim no ces yeej muaj hav teb li no uas nej pom no na. Ces rov qab sab no ces haj li yog lub qab tsuas thiab no mas, muaj lub qab tsuas nyob rau saum dej saum no. Ces lub caij ntuj sov sov ces lawv txhua leej txhua tus puav leej nce tuaj saum no nyob saum no mas laj kiam kawg vim nyob rau ob cag ces tsis muaj qhov tsua li no ces tsis laj na. Nyob rau ces saum no ces yeej laj laj li, los nag los tsis ntub li nyob mas txawm tias tshav ntuj kub kub los yeej laj laj khiam xwb, zoo nyob tshaj plaws li. Cov phooj cov ywg, yog nej leej twg tau paub thiab tau pom lawm no los nej ho xav tuaj koom kuv saib no los nej tuaj tau na. Kuv txaus siab coj nej tuaj saib thiab tuaj xyuas tej qhov tsua no, nws yeej zoo nkauj li uas nej tab tom pom no na. Yog nej saib tag lawm no nej nco ntsoov pab kuv đăng ký thiab nias subscribe rau saum kuv tshooj no, kuv tso yam tshiab los peb ho tau pom ua ke dua thiab. Yog nej leej twg ho tsis nyiam nkag los saib los nej ho mus saib lwm tshooj, cov nyiam los nej ho kav tsij los saib thiab na. Nej ho paub nej nco ntsoov đăng ký rau kuv tshooj, kuv tso cov tshiab ces peb txhua leej txhua tus yeej yuav tau pom lwm yam dua xwb. Ces hnub no kuv mus thaij thaj chaw no, ces lwm hnub ces kuv ho mus thaij lwm yam ces nej los koom nrog kuv na. Peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces peb yuav tsum muaj txoj kev sib hlub sib pab thiab sib koom tes los nyob rau ntawm no. Qhov no ces yeej yog qhov chaw nplho hauv no lawm tod xwb. No mas lub qhov no mas neeg ncha mas khoov khoov xwb thiab mus tau. Yog tias tsis nco khoov mas tsam tsoo taub hau pa hlwb dhau thiab lauj. Mas peb mus ces peb yeej tsis chaws no, peb mus sab nram no mus, sab nram no mus ces mus muaj ntsis khwv thiab no yog. Nej saib lub pob zeb no mas ces nws yuav txawb tau zoo nkauj li no thiab no yog. Nej saib hauv no na, hauv no mas nws yeej yog txawb kom saum no los hauv no khoob thiab, yog tes pem no los nws ho tsis plam thiab no mas. Mas saum toj saum no mas nws tseem tuaj ob tug kub thiab no mas. Zoo nkauj tiag tiag lauj, xyov tes no txawv ua luaj li no thiab ua rau peb cov tib neeg los tuaj txog no no los kho siab xwb los yog. Yog tuaj tsis txog no ces yeej tsis hnov kho siab, tab sis leej twg tuaj txog no los yeej kho siab tag, xyov tes muaj tus xwm txheej dab tsi lawm, tsis paub li thiab na. Mas hnub no kuv coj peb mus saib lub qhov tsua uas lawv cav cav tias ob niam tub tuag no ces tuaj txog pom zoo li no nej pom xwb, ces kuv thaij los xaus li no xwb. Nyob zoo peb tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na, peb mam sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus uas kuv rov qab tso rau tom qab dua, nej nco ntsoov los saib nej thiaj yuav paub thiab yuav pom na. Ua tsaug ntau ntau, nyob zoo na, ok.